Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 4 de Love Syndrome, de ahí a recordar basados en el libro. Habían sonidos e imágenes infantiles parpadeando en su cerebro. Cuanto más las palabras que Day escuchó, la repetición de la frase no me olvides, no me olvides, hizo que Day fruncía el ceño antes de apoyar su mano contra el árbol cuando surgió un repentino dolor de cabeza. Day, Brinkin inmediatamente corrió a ver a su novio vio que Day se estaba apoyando contra un árbol. Day, ¿qué es? Brick rápidamente apoyó a su novio. Day levantó la mano y la movió lentamente. Nada. Un poco de dolor de cabeza respondió Day. Su voz era tranquila. Será mejor que vayas a sentarte a la mesa primero, dijo Brick con voz tensa. Day no dijo nada, pero volvió a la mesa y se sentó. Pete llamó Nike con preocupación. Solo me duele la cabeza, Nay, respondió Day, porque no quería que su hermano menor se preocupara demasiado. Son los cigarrillos, deja de fumar, Brick, mientras sacaba el cigarrillo en la mano de Day y lo tiraba a la basura. Day volvió a mirar a Brick con disgusto, pero no dijo nada. ¿Por qué de repente tienes dolor de cabeza? preguntó Nay. No lo sé, es como escuchar las mismas palabras una y otra vez, y entonces una imagen brilló en mi cabeza. Cuando traté de resolverlo en mi cabeza, me dolió, respondió Tay. Brick miró a su amante con una mirada preocupada. Imágenes del pasado, si ves eso, significa que tu memoria está volviendo lentamente, dijo Gear. No estoy seguro, respondió Tay. Mirando el pastel que había comprado Brick, lo había colocado sobre la mesa. Brick lo miraba con los ojos quietos. El dolor de cabeza ha disminuido. ¿Quién compró el pastel? preguntó Tay. Yo respondió Brick, acercando su plato de pastel. ¿Te gusta comerlo? preguntó Day eventualmente, levantando una ceja. Brick asintió, porque si fuera el mismo Day, recordaría cuánto le gustaba comerlo. Este Brick es muy aficionado a comer pasteles. A ti te gusta comprarlos a menudo, ¿te acuerdas? dijo Nick, mientras Day se quedó quieto fingiendo pensar. No te preocupes por eso, Day. O volverás a tener dolor de cabeza, dijo Brick, porque Day acababa de tener dolor de cabeza hace un momento. Cuando Brick habló, Day dejó de pensar en eso. Dejó de pensar en eso antes de seguir bebiendo. Brick continuó sentado comiendo pastel cuando escuchó a los demás hablar en voz baja. Quiero ir a ver a ese tipo, dijo Day de repente, haciendo que todos se vean. ¿Por qué vas? preguntó Nay. Quiero intentar conducir, dijo Day, causando que Brick sintiera un dolor agudo en el pecho. ¿Cómo puedes conducir? Acabas de quitar el yeso y todavía no puedes caminar fácilmente, dijo Brick temblando. Solo pensar en que su novio volviera a estar detrás del volante asustaba a Brick y tenía un poco de dolor en el pecho. Solo quiero estimular mis piernas. No creo que vaya a competir con nadie, dijo Day con calma. Brick pensó un poco, aunque su corazón estaba preocupado. No quiere que su novio intente conducir ahora. Si tratas de conducir, tienes que ir durante el día. Probablemente sepas que por la noche ese tonto abre el campo para que la gente corra, dijo Ney. Mm, quiero ir mañana. Ven a buscarme, le dijo Dey a Ney. Ney se giró para mirar ligeramente a Brick. Te llevaré en coche, dijo en voz baja, porque sabe que Day no se puede esforzar mucho. Vamos a ir a otro país. Conducirás como una tortuga. La motocicleta puede ser mejor, dijo Day. Brick estará preocupado por ti, ¿no sabes? Desde que volcó tu auto, se ha vuelto paranoico acerca de conducir demasiado rápido, dijo Girl. Day miró a Brick con sus ojos inmóviles. Un retrasado mental, temeroso de algo tonto, probablemente está más asustado que yo, dijo Day. Pete Day habla bien. Nay reprimió a su hermano mayor. Brick se siente en silencio, no dijo nada más. Day se volvió hacia Nay de nuevo.